بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла долу шайх Сулайман бин Насир Ӏалвана жайна дара вай доьшуш дерг 40 хьадис джихадах лаьцна долу, и дуьйцуш. ТӀаккха باب القعود عن الجهاد لبر الوالدين والحج ما لم يتعين عليه الجهاد. ЦӀахь Ӏар джихадах, цӀахь Ӏар джихаде ца воьдуш, ден-нанна дика хилар дуьхьа, тӀаккха хьаьж дар а, иза джихад дан фард Ӏайн даьлла мел доцу цунна. ХӀара хьадис цхьаболчу наха тахана кхуьнах бух бина, кхуьнах паспорт дина шайн лелош долуш долчу хӀуманна, тӀаккха гӀазотах, джихадах нах бух бетта, нахана цхьа иштта тамашийначу агӀор билгалдоккхуш, Ӏеламчу наха цуьнан билгалдар санна билгал ца деш, шайггара, иштта шайггара дуьйцуш, шайггара маьӀна деш санна, и хӀума леладо цара. Муьлхха а хӀара дуьйцуш волуш волу, шена дезачу агӀор хьадис дуьйцуш волуш волу стагана хаьа Ӏеламчу наха цу хьокъехь аьлла долуш дерг. Иза джихад дан фард кифая долчу хенахь долуш долу хьадис иза дуй. Ӏелам наха массарна а фикъ, муьлхха а долуш долу фикъ жайна хьа а диллина, кху бабул джихад дӀахьаьжча, цигахь Ӏеламчу наха бохуш дерг хӀун ду, мостагӀа латта тӀе веанехь, хьоьгара меттиг цо хьаяьккхинехь, хьан латта тӀе иза ваьллехь, цхьа кӀеззиг а, цигахь болуш болчу нахана тӀаьхьа ду иза аьлла цара, джихад дар. И санна меттехь догӀуш дац хӀара, деца-ненаца дика хила аьлла соьга, деца-дас-нанас бохург деш Ӏийр ву со бохуш дерг. И санна джихад дар массарна тӀедоьжчахьа, цу хьолехьа догӀуш дац иза. ХӀара Ӏеламчу наха билгалдина, джихад фард кифая долчу хенахь. Фард Ӏайн ду, фард кифая. Фард кифая бохург цхьамма наха дича, вукхарна тӀера долуш долу хӀума ду. Фард Ӏайна хӀора адамо ницкъ кхочуш волчо дан дезаш дерг ду. ТӀаккха хӀокху хьадисан названи хӀотточохь Ӏалванас билгалдаьккхи: «ما لم يتعين عليه الجهاد». Цунна джихад дан фард хила тӀедоьжна мел доцу, аьлла. ХӀара хьадис, عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما يقول، Ӏабдулла бин Ӏамрас дуьйцу, АллахӀ реза хила цаьрша: جاء رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم. Цхьа къонах веара боху пайхамарна тӀе. Делан элча волча цхьа къонах веара. فاستأذنه في الجهاد. ГӀазот дан лаьара шена, хӀай Делан элча, гӀазот дан лууш вара ша, аьлла, элчангара пурба доккхуш, элчанах дагаволуш тӀевеана хилла и къонах. فقال, пайхамаро элира цуьнга: أحي والداك؟ Хьан да-нана дийна дуй, элира цуьнга. Хьан да-нана дийна дуй, аьлла. قال: نعم, ду, элира оцу къонахчо. قال: ففيهما فجاهد. Делахь, цаьршинна царна де хьайн джихад, цаьршинна хьокъехь де хьайн джихад, аьлла. И бохург хӀун ду? Хьайн дегӀ вахьтахь де, хьайн дегӀа тӀехь къахьега, цаьршинна муьтӀахь хилар тӀехь, цаьршинна бохуш дерг дар тӀехь, цаьршинна, масалан, оьшуш долу гӀо дар тӀехь, ахчанца делахь а, кхидолуш долчу хӀуманца делахь а, цаьршинна муьтӀахь хиларца делахь а, цу хӀуманна хьайн дегӀ марзде, цу хӀуманна хьайн дегӀ вахьтахь де, цаьршинна муьтӀахь хилар тӀехь, аьлла-кх цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Ӏеламчу наха билгал ма-даккхара, джихад дан фард кифая долчу хенахь ду. Амма джихад дан фард Ӏайн хиллачу хенахь, я муьлхха а долуш долу, фард Ӏайн долуш долу, марха, ламаз, тӀаккха закат, хьаьж дар, тӀаккха фард долуш долу, ца Ӏамийча йиш йоцуш долуш долу Ӏилма, масалан, и тайпа белхаш дас-нанас хьоьга ма де бахахь, бакъо ю ца дан. Я ден-ненан муьтӀахь хуьлуш, масалан, Ӏийр ву со, ламаз ца деш аьлла, Ӏан йиш яц стаг. Уьзза джихад фард Ӏайн долчу хенахь оцу ден-ненан муьтӀахь хилар дац. ХӀунда аьлча АллахӀан муьтӀахь хилар хьалха даккха дезаш ду цу меттехь. Кху хьадисехь юха гойту ден-ненан хьакъ доккха хилар, деца-ненаца, масалан, цаьршинца дика хила везаш хилар, цаьршинна муьтӀахь хила везаш хилар, цаьршинна хьакъ доккха хилар, Дала Къуръан чохь билгал ма дара. Хьоьга нагахь санна хьан дас-нанас къахьегахь хьоьга ширк дайта, цаьршинна муьтӀахь ма хила, дуьнен чохь долуш долчу хӀуманна, кхидӀа долу хӀуманна цаьршинна муьтӀахь хила, цаьршинца дика хила аьлла, Дала омра дина Къуръан чохь. ТӀаккха кху хьадисехь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайца деца-ненаца цаьршинна муьтӀахь хилар тӀехь къахьега аьлла. ТӀаккха иза кхуьнца, кхуьнах терра догӀуш ду, масала, Ӏилма Ӏамо, хаттарш хуьлу вежарший, Ӏилма Ӏамо ваха мегий да-нана реза доцуш хилча олу. ТӀаккха тахана вайн цхьа шеко йоцуша, вай дин довзар, вай Ӏакъидат йовзара фард Ӏайн ду иза. ХӀора стагана тӀехь тахана АллахӀ вовзар, ширках ларвалар иза фард Ӏайн ду. И тайпа долуш долу хӀума, и хьайн дин бух Ӏамо, хьан, масалан, дас-нанас хьуна пурба ца лохьа, цаьршинна муьтӀахь хила везаш вац, оцу дин бух Ӏамо. То есть, муьлхха а долуш долу фард Ӏайн хилла, тӀедоьжна долуш долу Ӏилма, и Ӏамо, масалан, дас-нанас пурба ца лохьа, цаьршинна пурба оьшуш дац фард Ӏайн долуш долу Ӏилма Ӏамо воцуша. Амма кхидӀа долуш долу Ӏилма, масалан, я Ӏилма совдаккха воцуш ву, шен цхьа хӀума деша а деш, я цхьа кхечу хӀуманна воцуш ву, и санна хьолехьа, дегара, ненегара пурба дезаш ду. Имам Ахьмадига хаьттинчу хенахь, дега-негара пурба дезий Ӏилма Ӏамо воцучунна аьлча, и Ӏилма фард хилла цунна ца Ӏамийча йиш йоцуш долу Ӏилма далахьа, пурба ца оьшу цунна, иштта Ӏилма дацахьа, дегара, ненегара пурба доккхур ду цо аьлла. والله تعالى أعلم، والحمد لله رب العالمين.